Tei parauhia mai e vero rahi teie e haere mai nei. Haʻamata ʻōna i teie tāpati, e haere atu ai i te huʻanaraʻa monirē, e tae roa atu i te mahana piti i reira e pūai roa ai. Terā mai, faʻaroroto teie teitei e vero ua te mataʻi e te miti pūai, haʻamata i teie hopeʻa hepetoma nei, faʻaararaʻa hoʻi mai roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa a te tōmitera teitei tō te hau fenua, ʻia tae i te nūnaʻa i te vaiararaʻa. Teie atoʻa, hoa here mai, i tā tātou veʻa nō teie pō mahana pae nei mai te ʻāvaʻe i te Māʻita, te tāpura faufaʻa a te fare maʻi nō Taʻao nei, i māʻitihia atu ra, tītauhia te tōmite faʻatere i te pae poʻipoʻi nei 4 hora te rururaʻa, e i te pae hopeʻa tūraʻihia i te putuputuraʻa, i te 13 nō Fepuare. I teie atoʻa pō mahana pae nei, te tuhaʻa atoʻa o te tūʻaro tei hoʻi e ʻūputa matara mai roto mai i teie fare ʻāpī nō te faʻaʻetaʻetaraʻa te tino e vai ra i Papeʻete, faʻanahohia nō te mau tamaiti feiā ʻāpī, hau i te 400 taʻata tei haʻamata ʻē nei te tāpaʻo i tō rātou iʻoa, nō te fānaʻoraʻa i te mau faʻanahoraʻa i reira. Terā mai, nā Poroiha, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, 2 nō teie ʻāvaʻe Fepuare, faʻaara atu na vau i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti, teie faʻaararaʻa mai roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva o tō tātou nei fenua, nō tāua hoʻi rā, te tuhaʻa tō teie nei, vaiararaʻa i teie hopeʻa hepetoma nei, ʻia au i te pū hiʻopoʻaraʻa i te tauraʻa o te reva e ʻere i te mea maitaʻi, te vero ua, te mataʻi, e te miti atoʻa ra, e heʻe roa te reira i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma nei, haere roa i Tuhaʻa Pae mā, faʻaararaʻa hōroʻahia i tō te faʻatereraʻa fenua, pihaʻi ʻohiparaʻa atoʻa ra te tōmitera teitei haʻapāpūraʻa hau roa atu, Juliano Tautu. E riro te hōʻē mataʻi fāito ārea māmā i te tae mai i te mau motu tō Taiete mā, inaha te tahi haʻapuʻeraʻa tā teie e ʻōtaro ra, e tē tere mai ra i tō tātou mau pae fenua, ʻo tā te pū hiʻopoʻaraʻa reva ïa e ʻāpeʻe fātata nei. Alors effectivement, on a deux phénomènes qui sont en train de se former. ʻOia mau, e piti haʻapuʻeraʻa ata teie e ʻōtaro mai ra i te ātea. Hōʻē tei te ātearaʻa 1500 kirometera i te mau motu tō Taiete mā, e tē rahi noa atu ra, e tē tere atu ra ʻoia i te pae ʻōhitiʻa o te rā. E ʻo te nehenehe e riro mai ei mataʻi ārea fāito māmā. E mai te peu noa atu eʻita tōna tere e taui, ʻa monirē tae mai ʻoia i niʻa i te mau motu tō Taiete mā. Toucher les îles de la Société à partir de la journée de lundi. Te pāpū, tei roto tātou i te tau veʻaveʻa El Niño. Te auraʻa, e puʻe tau iho ā teie, e nehenehe te hōʻē mataʻi rorofaʻi e tupu mai. ʻIa au te tohuraʻa a te pū hiʻopoʻaraʻa reva, mai te ʻāvaʻe nō Novema e mōtī atu i te ʻāvaʻe ʻēperēra, e puʻe tau iho ā teie tītauhia ia tātou e vai ara noa. Ça, c'est le premier niveau. Te tuhaʻa mātāmua teie, ʻoia hoʻi te faʻaineineraʻa. Muri mai, e faʻanaho te hau fenua e te hau nui i te faʻaararaʻa i pīhaʻi iho i te mau ʻoire. E nā te mau ʻoire e faʻatae atu i roto i te huiraʻatira. Te auraʻa, ʻia vai ineine noa te taʻatoʻaraʻa nō te hora manaʻo ʻorehia. Et que chacun puisse se préparer. E mai te peu e tupu te tahi fifi muri mai i teie mau vero e tae mai nei iā tātou nei. Tē vai ra teie ʻāfata i faʻataʻahia e te hau fenua, nō te tautururaʻa, tē vai ra te tahi mau mauhaʻa i roto i te rima o te DSFE, te pū tōtiare tā tātou, ʻaore rā te OPH. I roto i teie faʻanahoraʻa faufaʻa tā tātou e haere mai ra i mua iā tātou, tītauhia ʻia tuʻu faʻahou te tahi tuhaʻa i roto i teie ʻāfata, nō te tautururaʻa ʻia tupu noa atu te tahi mau fifi. Nō reira hoʻi mā, ʻa vai ara noa i te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma, e ʻa faʻatura i te mau faʻaheporaʻa, nō roto mai te faʻatereraʻa o te hau nui, te hau fenua, e te mau ʻoire. Haʻapaʻo maitaʻi, ʻeiaha vaiiho tā tātou mau tamariʻi e haere noa e haʻapū te ʻānāvai, ʻaore rā e haʻapū te miti, tei parauhia mai e vero rahi teie e haere mai nei. Haʻamata ʻōna i teie tāpati, e haere atu ai i te ʻuʻanaraʻa monirē, e tae roa atu i te mahana piti i reira e pūai roa ai. E tere atu ai ʻōna i te pae fenua Tuhaʻa Pae. Haʻapaʻo maitaʻi ia tātou, ʻeiaha haere tāiʻa, ʻeiaha haere i niʻa i te miti. Terā mai, e nō tātou i teie nei tumu parau i te mea i Raʻiātea, tē vai ineine noa ra te ʻoire nō Uturoa i mua i teie faʻaararaʻa o te mataʻi e te miti pūai, faʻanaho atoʻahia te tahi mau fare toa mai tei mātarohia e rātou, te faʻanahoraʻa ïa o te mau tauihaʻa rau atoʻa ʻia ʻore te nūnaʻa ʻia taupupu, hōʻē atoʻa faʻanahoraʻa i te pae o te tai, ʻua ara, e tē vai ra atoʻa te mau pairati pahi atoʻa i teie nei tumu parau, haʻapāpūraʻa hau roa atu faʻaineinehia mai e Roni Moffatt. E mea maitaʻi aʻe te vai nei i te ʻore roa, i mua i te mau parau faʻaararaʻa a te pū mitoraʻa reva, ʻaita atu e manaʻo maoti e faʻaineine i te faʻaruru i te mau fifi e nehenehe e tupu mai i te ʻoire nō Uturoa, ʻua ravehia te mau faʻaotiraʻa. ʻUa ineine te pae o te ʻoire, teie nei ani rāua huiraʻatira, e haʻapaʻo maitaʻi, e faʻaineine atoʻa ia rātou. Te mea atoʻa i ʻitehia ra i te taime, tāmāraʻa, te haere ʻāpōpē, te mea atoʻa. E, nō te mea ʻua ani ʻēna te ʻāpoʻoraʻa ʻoire ʻia ravehia nā mua i te mau taime ua, teie nei tei ravehia, teie nei te mahana ʻua ravehia e tāʻu haʻamāuruuru nei. I te pū tūpohe auahi nō Uturoa, tē vai ra noa atoʻa te mau tōārai, hiʻopoʻa te mau mātini tāpū rāʻau, te mau materiara, ʻua feruri atoʻa mai te ʻoire i te tahi mau nohoraʻa nō te fāriʻi i te huiraʻatira i roto i te fifi. Tē vai ra te mau vāhi faʻataʻatoʻahia, mai te peu tē vai ra te fifi rahi, tē vai ra mau fare haʻapiʻiraʻa, tae noa atu te mau fare ʻāmuiraʻa, tā mātou e ani atoʻa te parau faʻaroʻo. Te tahi mau rīturama, te tahi pūtē rāʻau nō te rapaʻauraʻa i te mau tutuʻa, te parau o te māʻa, te pape, mau ʻohipa faufaʻa anaʻe teie e tiʻa e faʻaineine atoʻa i te fare, nā reira atoʻa te tipi rahi, te taura, ʻaita i ʻanohia atu i te ʻoire, ʻua faʻaineine te tahi mau fare toa i te pāhono i te mau hiaʻai. Par exemple, on a tout ce qui est cordage. Tē vai nei te mau taura, te mau fifi, te uaua nō te tāʻamuʻamu, te mau tauihaʻa. Tē vai atoʻa nei te tauihaʻa nō te tāpū, te mau tipi, te toʻu. Tout ce qui est aussi Nā reira hoʻi te mātini tāpū rāʻau, te mau ʻie atoʻa. Tē vai nei te mau tauihaʻa e rave rahi, e tītauhia nō te pārururaʻa iho ā, ʻia tupu noa atu te vero. Cyclone ou d'intempéries. ʻUa ara atoʻa te mau fatu poti tāʻie, ʻua haʻamata vetahi i te faʻanuʻu i tō rātou mau fauraʻo i te vāhi ruru. Oui, effectivement, ça fait déjà depuis plusieurs jours. E parau mau, ʻa piti mahana teie nei mātou i te tāmau noa raʻa i te hiʻopoʻa i te nuʻuraʻa o te reva. E mai te peu e pūai mai te mataʻi nā te pae toʻoʻa o te rā, e pūai mai te ʻare o te tai, mea huru fifi, mea ataata nō mātou. Nō reira, tītauhia e pāruru tā mātou nohoraʻa, nō te mea ʻaita atu. Puisque nous n'avons que ça, quoi, donc. ʻEiaha atoʻa e moʻehia i te pāruru i tā ʻoutou mau tāreta tiʻaraʻa taʻata e rau atu mau ʻapi parau, ʻa tāmau i te faʻaroʻo i te mau parau faʻaararaʻa a te pū mitoraʻa reva, e te mau ārairaʻa a te hau fenua, e te hau farāni. Terā, vaiiho tātou i te tumu parau o te huru o te reva, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, hiʻo mai tātou i te tuhaʻa o te ea, ʻaita te tāpura faufaʻa te fare maʻi nō Taʻao nei māʻitihia atu ra, mai te ʻāvaʻe Tītema i maʻiri tātou, 29 mīria te tāpura moni manaʻohia, ʻua ruru hoʻi tō teie nei tōmite faʻatere i teie pāpeʻepeʻe nei 4 hora, te rururaʻa i muri mai ʻua faʻaoti, e tūraʻi teie rururaʻa i te 13 nō te ʻāvaʻe Fepuare, haerehia atu nei tātou, terā mai te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu. Maoro noa te taeraʻa mai te faʻatere hau Mercadal, peretiteni atoʻa ia o te tōmite faʻatere i haʻamata atu ai te tuatāpaparaʻa o te mau puʻe parau. E mea huru rahi. Inaha i niʻa noa i te tuhaʻa tōtiare, 4 hora matuturaʻa e ʻaita te tāpura faufaʻa e hiʻohia atu ra, 29 mīria i te matahiti hōʻē, te reo rā o teie tiʻa ʻūpupu, 35 mīria, te mea hau roa atu ia. 4 hora, nehenehe parau ē, ʻaita e tiʻa atu ra te mau ʻōpuaraʻa, ʻaita paʻi nehenehe mātou e hiʻo hōʻē ʻōpuaraʻa maitaʻi i te mau ʻāvaʻe i mua, i roto i te matahiti. Te tāpura faufaʻa nō te fare maʻi, ʻaita e nā vai, terā hoʻi te parau mau, e mea au atoʻa e hiʻo maitaʻi te mau ʻohipa i tupu mai i te fare maʻi, e i roto i te mau fenua atoʻa, nō te mea e rave mātou i te mau ʻohipa nō te fenua, terā rā, ʻaita e nā vai teie tāpura faufaʻa i teie mahana. ʻAita te faufaʻa i tuatāpapahia i faʻataimehia ai teie rururaʻa, mā te tītau i te taʻatoʻaraʻa i te 13 nō Fepuare. Teie rā, i roto i te rururaʻa ʻāpoʻoraʻa rahi nō te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, 2 mīria hau e tuʻuhia nō te fare maʻi o Taʻao nei. Terā mai, mai te piha ʻohiparaʻa o te ea, e nuʻu atu tātou i te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā i te matahiti maʻiri, teie hoʻi e faʻaauraʻa i te mau mūtoʻi ʻōtiʻa, e nā reira atoʻa te mau rāveʻa nō teie tau roro uira, faʻaʻōhieraʻa hoʻi te tāpaʻoraʻa o te mau tauihaʻa nō ʻoutou, e hoʻi mai ra nā te ara, tā te tiʻa ia o te faʻatereraʻa fenua ʻāmui atu inanahi nei, i roto i te hiʻoraʻa i te tāmatamataraʻa o teie nei faʻanahoraʻa ʻāpī. Mai roto mai i teie nei pupu taʻata o tei ʻāmui atu, tō tātou nā pāpaʻi veʻa, Merete Atoeo Sam, tēnā ʻoe. Mai te mau matahiti atoʻa, tē rahi noa atu ra te mau horopātete e tiʻa nei i mua i te mau mūtoʻi ʻōtiʻa nō te tāpaʻo i te mau tauihaʻa tā rātou i hoʻo e ʻaita e faʻatutehia. I teie mahana ʻua faʻaʻōhiehia taua tāpura ʻohipa, ʻaita e tīaʻi maoro faʻahou, nā te mātini e tuʻu i te tāpaʻo ʻaore e tute i niʻa i tā ʻoutou mau tauihaʻa. Il faut être non-résident pour pouvoir bénéficier. ʻO te feiā nā te ara noa e fānaʻo i te faʻautuʻa ʻore, e 28000 rātou i te matahiti ʻo tei tāpaʻo nei te reira. E rāveʻa teie nō te faʻaʻōhie ia rātou, terā te fā mātāmua. Te piti, e nehenehe teie nei te mau mūtoʻi ʻōtiʻa e rave te tahi atu mau ʻohipa, mai te hiʻopoʻaraʻa i te vāhi fārereiraʻa rātere, ʻaore rā te faʻarevaraʻa. Autre chose, de la mission, par exemple, de contrôle à l'arrivée ou au départ. Tē tiʻaturi nei te faʻatere hau fenua nō te faufaʻa i niʻa i te mau haʻapāpūraʻa a te mau horopātete. ʻUa hinaʻaro ʻo Tevaiti Pōmare. Te tahi rāveʻa nō te faʻaʻōhieraʻa i te ʻohipa e mea pāruru maitaʻihia. Teie mahana e nehenehe te taʻata e tomo roa i te vāhi faʻarevaraʻa nō te tāpaʻo i te mau tauihaʻa tāna e amo nei, e tāna i hoʻo i te fenua ʻeiaha ʻoia ʻia faʻautuʻahia. ʻAita faʻahou ʻoia e tīaʻi maoro. ʻIa tomo anaʻe ʻōna, haere roa e tāpaʻo, i ʻō e tuʻu roa atu ai te tareta i niʻa i te ʻāfata. Ono ʻāvaʻe tāna nō te faʻareva mai i teie rata, e faʻahoʻihia tāna moni ʻia tae mai te rata. I te parau a te faʻatere hau e ʻōhie te tereraʻa o nā 95 i niʻa i te 100 mau tauihaʻa, ʻaore e tute tō rātou. Te toeʻa o te mau tauihaʻa ʻaʻano ia, ʻaita ia e taui, e tiʻa ʻia tāpaʻo i mua i te mau mūtoʻi ʻōtiʻa, mai tei mātauhia. Terā mai, ʻua here mā, haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou i te tuhaʻa o te mau paturaʻa rarahi teie pō, i te mea i Raʻiātea hoʻi te faʻatere hau Georges Chan inanahi nei, fārereiraʻa ia i te mau mana faʻatere o teie nei fenua, teie hora ʻoire atoʻa nō Uturoa, hiʻo atoʻa ra i te mau ʻōpuaraʻa rarahi, parau ānei o te rima i tuhaʻa atoʻa o te uāhu, nā Roni Moffat tā tātou e arataʻi mai i niʻa i teie nei tumu parau. I muri mai i te mau tauʻaraʻa parau, ʻaita e haʻamarirauraʻa, e rā mai te faʻatere hau e te hui mana o te ʻoire nō Uturoa i niʻa i te purōmu nō te tere hiʻopoʻa i te mau vāhi atoʻa tā te ʻoire e manaʻo ra e haʻamau i tāna mau ʻōpuaraʻa, mau paturaʻa ānei, mau tātaʻiraʻa, faʻaʻanoraʻa purōmu, tāmāraʻa ʻānāvai, rau atu ā, te mau rēni rahi i tāpeʻahia mai i roto i te fārereiraʻa. Il y a plusieurs chantiers qu'on va lancer dans les mois à venir. E mea rahi te mau paturaʻa i haʻamatahia teie mau ʻāvaʻe i muri nei, mai te tātaʻiraʻa i te tauraʻa manureva nō Uturoa. Tē vai atoʻa ra teie purōmu faʻaʻohu nō Tahina, e manaʻohia ra e patu i roto iho ā teie mau ārea ʻāvaʻe, nō te haʻamaitaʻiraʻa iho ā te tereraʻa pereʻoʻo i Uturoa, nō te ārairaʻa atoʻa i te huiraʻatira. Nous avons programmé également des études sur l'ensemble. ʻUa hiʻo atoʻa mai au nā hea i te haʻamaitaʻi atu ā te tereraʻa pereʻoʻo ʻati aʻe ia Raʻiātea, mai te paturaʻa i te hōʻē purōmu nō te mau pereʻoʻo taʻataʻahi. Le confort des usagers, notamment, je pense par exemple à l'aménagement de pistes cyclables sur le réseau. Tē vai atu ā te mau ʻōpuaraʻa nō terā taime, tē ʻoaʻoa nei te tāvana ʻoire i te mea ra ē, tē nuʻu ra tāna tāpura ʻohipa e tāna mau ʻōpuaraʻa. ʻUa ʻite tātou e haʻamata te ʻōpuaraʻa nō Punamoe, te pae o te hau fenua e tāʻu haʻamāuruuru ra, e tē faʻahaere ra te mau ʻōpuaraʻa i ferurihia mai, e tāʻu haʻamāuruuru faʻahou teie mahana nō te mea tē ʻāpeʻe ra, tē faʻatura ra te faʻaotiraʻa a te ʻoire. ʻUa tere atoʻa te faʻatere hau i te uāhu nō Uturoa, ʻoaʻoaraʻa nō te feiā rimaʻī, inaha, ʻua fāriʻihia tā rātou aniraʻa. Oui. Alors, nous avons prévu de reconstruire les 10 ʻUa faʻaoti mātou e faʻaʻāpī roa teie nā 10 fare rimaʻī e vai ra i niʻa i te uāhu nō Uturoa. ʻUa matara anaʻe mai te iʻoa o te taiete i māʻitihia, e haʻamata te mau paturaʻa. Te mea pāpū, nā mua atu i te hopeʻa o teie matahiti. Les travaux au troisième trimestre de cette année. ʻUa fārerei atoʻa ʻo Georges Chan i te mau fatu taiete faʻaoriori rātere nā niʻa i te moana nō te ʻimi i te tahi rāveʻa, tātaʻi ānei te ʻīrava ture i māʻitihia e te faʻatereraʻa i te matahiti i maʻiri aʻe nei, faʻatitiʻaifaroraʻa manaʻo, ʻeiaha atoʻa hoʻi teie mau taiete e fifi i roto i tā rātou ʻohipa. Terā hoʻi mā pārahi nō tātou i roto i te tuhaʻa o te mau paturaʻa rarahi, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, haere rā tātou i te kilometera 43 e vai ra i Hitiaʻa, i au hoʻi te mau ʻohiparaʻa, te faʻataimeraʻa o te tereraʻa pereʻoʻo tā tātou i ʻite nei i te hepetoma i maʻiri tātou, hōʻē hepetoma te maoro. I te avatea nei, ʻua tiʻa atoʻa te faʻatere hau a Jordy Tane i reira, nō te hōroʻaraʻa i te tahi mau manaʻo i niʻa i te nuʻuraʻa o te mau ʻohiparaʻa, i niʻa iho ā ia i teie nei tane repo 1500 metera tane repo, tē ʻimihia ra i te tātara, te auraʻa ra, e nuʻu ā ia, e maoro atu ā te ʻiritiraʻa o te vāhi tereraʻa o te mau fauraʻo. Faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo, hurihia mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa, a Roma Teritihau. Tītauhia e faʻaroa atu ā te ʻōpaniraʻa o te purōmu tau mahana te maoro. E hia maororaʻa, ʻaita e pāhonoraʻa pāpū te tumu, tē vai nei teie vero mataʻi māmā, mitohia ra i te pū hiʻopoʻaraʻa reva i te hepetoma i muri nei. Mea pāpū teie nei, i au te mitoraʻa reva, piti hepetoma te maoro, tei te huru atoʻa ra o te reva. Rā mai hoa here mā, te tahi atu o tā tātou mau tumu parau nō teie ruʻi nei, teie hoʻi e hepetoma i mua ia tātou e faʻanahohia ai nō te taime mātāmua roa, te rururaʻa i au hoʻi te feiā e rohi nei, pae o te mau haʻapurororaʻa hōhoʻa o tō tātou nei fenua, te tumu o teie fārereiraʻa, te hiʻoraʻa i tō rātou manaʻo, Tūraʻi atoʻa ra te ʻimiraʻa faufaʻa teie feiā, haʻapāpūraʻa hau roa atu Davidson Bennett, Nicolas Perez. ʻUa riro te mau ʻohipa haʻapurororaʻa e pataraʻa hōhoʻa i tō tātou nei mau pae fenua, ei ʻohipa pāpū nō te tereraʻa faufaʻa o te fenua nei. Taiʻohia 1 miria e 200 mirioni te moni faufaʻa e roaʻa mai i te matahiti hōʻē. Te fā i roto i te tau roa, hinaʻaro tātou ʻia haʻamaraʻahia te tuhaʻa o teie mau ʻohipa pataraʻa hōhoʻa nei, mau ʻohipa roro uira. ʻIa tae i te faito 25 toma i niʻa i te hānere, tō te faufaʻa e faʻaʻohu nei i roto i tō tāua fenua. Mai te mea rā ē, tē tītau nei te hau fenua ʻia ʻūʻana atu ā teie ʻohipa, tē hinaʻaro atoʻa nei ʻoia e haʻamau i te tahi ʻāmuitahiraʻa nā te feiā e rohi nei i roto i teie nei tuhaʻa ʻohipa. Nō te hutiraʻa mai ia i te mau taiete haʻapurororaʻa e pataraʻa hōhoʻa o te ao nei i tō tātou nei mau pae fenua. Tā tātou hinaʻaro, ʻia huti mai te tahi mau pataraʻa hōhoʻa rarahi, teie mau hōhoʻa tā tātou e haere nei mātaʻitaʻi i roto i te mau fare pataraʻa hōhoʻa. E ʻia nehenehe atoʻa tā tātou mau tamariʻi i ʻō nei, e pata te mau hōhoʻa tā rātou e pāpaʻi. Tē tītau atoʻa nei te hau fenua i te haʻapūai e te haʻamau atoʻa ra i te tahi mau fare haʻapiʻipiʻiraʻa i ō tātou nei. Tē vai ra te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa e nehenehe e faʻatupu i ō tātou nei. Tē vai ra te tahi tuhaʻa, ʻaita paha e roaʻa ia tātou e amo, e ʻimi ia tātou te tahi mau faʻaauraʻa, e te tahi mau fenua tāpiri mai ia tātou, Aotearoa nei, te fenua Korea nei, fenua Marite, te fenua Farāni, inaha tē vai ra rave rau mau fare haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa i roto i te tuhaʻa, i te fenua Farāni, Montpellier ānei, Béziers ānei, e i Cannes ānei. Nō te feruri, te ʻāparau, e te haʻamauraʻa ia i teie nei ʻāmuitahiraʻa o teie mau ʻohipa pataraʻa hōhoʻa, tītauhia te feiā ʻaravihi o te fenua nei, e te mau taʻata atoʻa e ʻanaʻanatae nei i te ʻohipa, e ʻāmui mai i te fare tauhiti nui, mai te 9 tae atu i te 13 nō Fepuare, nō te tahi ā rururaʻa mātuturaʻa manaʻo i niʻa i teie nei tumu parau. Terā mai, nā te hōhoʻa tātou, hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai te tuhaʻa o te tūʻaro, teie hoʻi e fare faʻaʻetaʻetaraʻa tino ʻāpī mai roto mai iā Stéphane Herbe o tei matara, e ʻo tāna i faʻafānaʻo i te taʻata i te pāpoʻipoʻi nei, ʻaita teie nei faʻanahoraʻa e haʻamata pāpū atu ra, hau rā i te 500 taʻata o tei tāpaʻo i tō rātou iʻoa. Haʻapāpūraʻa o teie nei tumu parau faʻaineinehia mai Mere Teato e ʻo Thomas Chabrol. Hora 11 iho ā rā te faʻaotiraʻa te haʻapiʻiraʻa, mea ʻāfaro roa ʻo Jarod e tāna tamahine i te fare faʻaʻetaʻetaraʻa tino ʻāpī o tei iritihia i teie mahana. Taime teie nō te faʻaʻiteraʻa i te mau materia e vai nei, e faʻatāmatamata i te mau tama. ʻA tahi nei māua e ʻite mata roa i teie vāhi. ʻA tau ʻāvaʻe teie nei, atu tāʻu tamahine i mārō noa ra mai e haere mai. Teie mahana, faʻaotiraʻa iho ā i te haʻapiʻiraʻa, mea ʻoiʻoi mau i te tereraʻa mai. Mea āteatea maitaʻi te vāhi, mea ʻanaʻanatae atoʻa nō te mau tamariʻi i te haʻapiʻi i te tūʻaro nō te haʻafatifati i te tino, ʻaita atu ai. Toru matahiti tō tāʻu tamaiti, ʻua hinaʻaro vau e haʻamaitaʻi roa atu ā tōna paʻariraʻa. E mau tauihaʻa ʻāpī teie, faʻahiahia roa, rahi te taʻata tē tītau nei teie haʻapiʻiraʻa. Nō te mea mātau vau iā Stéphane, e hinaʻaro ai au e ʻite mata roa teie fare ʻāpī. Ah, elle est géniale. Il y a plein d'agrès, c'est vraiment... Hope te au, ʻua rau te mau haʻuti tā rātou e fānaʻo, faʻahiahia roa, mea ʻaʻano maitaʻi teie vāhi, hinaʻaro vau e tāmata i te mau rima, e te rāʻau tārava atoʻa. Mea pāruru maitaʻihia te mau vāhi atoʻa, ʻanaʻanatae maitaʻi rātou. Super. Noa atu te mau fifi tāna i fārerei i te haʻamauraʻa i teie ʻōpuaraʻa, tē feruri aʻe na ʻo Stéphane i te mau ʻohipa e tiʻa ʻia rave nō ananahi. Depuis quelques années, je suis en relation avec... ʻA tau matahiti tōʻu ʻāparau noa raʻa i te tahi tāʻatiraʻa i te fenua Taratoni, nō te faʻatūʻati, nō te ʻaitoui, e nō te tere atoʻa atu, nō te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa. Pēnei aʻe nō te faʻatupu atoʻa i te tahi mau tataʻuraʻa. ʻUa rau te mau ʻohipa e tiʻa ʻia rave. Teie nei tē vai ra te vāhi nō te haʻapiʻi maitaʻi. E haere mai te piha STAPS e haʻapiʻi. Nō te mea terā atoʻa tāʻu tōroʻa e hōroʻa i te haʻapiʻiraʻa ia rātou. Tē vai atoʻa te piha BPJEPS. ʻUa ʻāparau atoʻa vau i te mau mūtoʻi ʻoire e te feiā tūpohe auahi i Papeʻete, nō te faʻataʻa i te tahi taime nō rātou i ʻō nei. ʻUa rau te mau ʻohipa tā mātou e nehenehe e rave. Des choses qu'on peut faire, qu'on peut mettre en place. E hope te mau tāmatamataraʻa i te 11 nō Fepuare. Muri mai, haʻamata atu ai te mau haʻapiʻipiʻiraʻa nō te mau piahi e te feiā paʻari atoʻa tei tāpaʻo ia rātou. Terā mai hoa here mā, i niʻa i teie nei tumu parau hope atoʻa tā tātou nei veʻa faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō, mahana pānei i roto maʻa taime, tā tātou mau parau ʻāpī nā roto rā i te reo farāni, rautihia mai te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma e Davidson Bennett nō ʻō nei. Ananahi pō tātou e fārerei faʻahou atu ai, maitaʻi tātou i te roaraʻa o te ʻāruʻi, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.